Maannakkut una inaarsilerpoq tassa. Putuaqqumnoorpiatsigut ukkunuusigut kakkissasassuugut. Qajannartassuaq ukku. Kakkipparnuarpiatsigut. Taava tassa akimut ikkuarpoq. Tullissaanut, putut tullissaanut kakkasilerpoq. Tassa ukua kipilerpakka. Qiulerpakka. Qaparingalaartippara qiornagu. Narlimuinnaanngitsoq imaat. Soorlu uunga ikiliartortippakka uunga. Aamma qiorniarnera pikkortariaqarpoq. Mianersuullugu. Soorlu uungarpiaanaq. Imatut narlimuinnaq qisussanngilaq. Kisianni imaattorlu. Uunga. Tassa inaartissaagami. Uunga amiliartornerani inaariartortissaagakku. Tassa maannakkut inaariartulerpoq. Taava tassa amittuaakkasunngorpara. Imatut qiornikuugama. Taava tullissaani avallermartigu. Ungaluaq una. Taanna ilanngullugu. Kakkippara, kaniina, ugguuna. Taava mersuinartuugukku imaattoq una ugguuna mersissagaluarpoq. Taava siaarlualaariarlugu. Tassa masingajalerpoq. Tullissaani matissavara. Tassa mati. Taava ujalivak kipissagakku uunga. Meqqit uunga saatillugu sanimut. Maani ugguuna puttuutillugu. Taava tassani ugguuna qiussavara. Tassa. Taava tassa ima taamaaleriarlugu taava ujaqqamik. Ujaqqamik, ujaqqamik nassuisariaqarpoq. Qeqqaninngaanniit ugguuninngaanniit. Qeqqa Putaariarlugu, manissariarlugu. Taava ukua putagui. Putaaraalu imaativilu. Taakku. Kusatsinnerinngaarami. Manissarneqannginnermi. Mumippara. Taava aamma mumiga. Mumiga taava aamma. Assut kusatsit.